Ok, ces peb thov Vajtswv yog niam kev txwj laug Pob Tsuas coj peb los tau 1 xuab moos tawm 2 xuab moos no, ces kuv ho los coj nej dua na yog. Es nej paub tias thaum thov Vajtswv na yog mas yuav muaj kev tab kaum, kev tab kaum no yog qhov dab ntxwg nyoog los tawm tsam peb cov neeg uas nyob txawv teb chaws na. Vajtswv txoj lus tias tsis yog thov rau yus cov nyob ua ke xwb os, thov pab lub ntiaj teb no thoob tag nrho, mas dab ntxwg nyoog yeej tawm tsam cov ntseeg li yus ntseeg ntawd, yeej tawm tsam cov ntseeg thoob ntiaj teb thiab. Kom thov Vajtswv pab, muaj tseeb tiag tiag na. Nag hmo nej pom tab tom los thov nyob Vajtswv txoj lus ntawm no xwb, twb muaj cov hu teb chaws, txawv teb chaws, teb chaws Asia no tuaj, ces lub suab quaj suab qw hais txog tus me tub, tus me tub nkawd mus yos laij hav zoov me ntsis los ces cia li muaj teeb meem yog, cia li muaj teeb meem ces cia li tus me nyuam no cia li ruam ces hais tsis hais ib lo lus, cia li tsis noj mov li lawm, tsis haus dej li lawm thiab. Es nws tib tug tub xwb nws hlub hlub kawg nkaus li, nws hlub hlub kawg nkaus li ces nws tus tub 13 xyoos xwb no na. Nws hlub hlub kawg nkaus li ces nws quaj yuav xwb na, nws quaj ces quaj tsis tau li lawm, tsis los kua muag ces kuv ntsia nws kuv kuj hlub kawg nkaus thiab. Ces thiaj li koom siab nrog nws thov Vajtswv, ze li 1 xuab moos ces dab tawm tag, tus me nyuam rov qab meej pem los ces nws mam li tshaib plab mam li noj mov, ces nws txiv mas zoo siab kawg nkaus ho quaj ib zaug rau qhov uas nws tus tub zoo thiab. Es peb ua Vajtswv tsaug, peb tus Vajtswv zoo tiag tiag li na, kuv hais rau nej na. Yog ntseeg lawm tiag tiag ces nws pab tiag tiag li ntag na. 100 tsav yam, 100 tsav yam, 100 tsav yam nws ua tau tag nrho tib si, tsis muaj ib yam nws ua tsis tau na. Tus Tswv kuv hais ntawd no tus tsim ntuj tsim teb tsim 100 tsav yam na. Tus ntawd yog leej twg? Tus ntawd yog, Hmoob hais tias Vajtswv tab sis yog txoj lus, txoj lus yog leej twg? Yog Tswv Yexus, Tswv Yexus yog tus uas tsim, Tswv Yexus leej twg? Yog Ntsuj Plig ntag na. Yog li no thaum nws los ua ntsej tawm nws mus rau ntuj ceeb tsheej nws rov qab los ntsuj plig rov qab los rau hauv peb, mas ib lub sij hawm nws thiaj nyob rau txhua txhia qhov. Nej hnov kuv thov tus Tswv no kuv thov txog tus Tswv Yexus nkaus xwb na. Tus tsis tsaug zog tsis tsaug leeg ib lub sij hawm nyob rau txhua txhia qhov tus ntawd yog Tswv Yexus ntag, kom nej paub na. Yog nej tsis tau paub qhov no no ces nej tsis tau paub tus Tswv tseeb os. Tus Tswv tseeb yog Tswv Yexus Khetos Naxales ntag na. Ib co Meskas lawv tseem tias tus Tswv mas, Tswv Yexus nws muaj nws thiab, tus Vajtswv mas nws tseem muaj nws thiab, mas Vajtswv tseem muaj poj niam thiab muaj txiv neej no, qhov no tsis yog na. Tus Tswv no txoj lus tias tsuas yog tib tug Tswv nkaus xwb, tsis muaj lwm tus Tswv li lawm no na. Mas yog li no peb tsum ntseeg txoj lus os. Txawm yog Hmoob Meskas los muaj cov yuam kev thiab, txawm li cas los kav chawj tshuav lawv ntseeg li ntawd los nyob ntawm lawv, tab sis peb paub txoj lus mas tsuas yog tib tug Tswv xwb, xws li Tswv Yexus Khetos Naxales yog tus kws tus Tswv uas saum ntuj ceeb tsheej ntiaj teb pawg nruab tis na. Nws thiaj hais tias ntuj ceeb tsheej yog kuv txiv li los yog kuv li, ntiaj teb no yog kuv txiv li yog kuv li, puag hauv nruab tiv txwv na yog kuv txiv li los yog kuv li, txhais tau tias nws twb yog tus ntawd na. Nej puas pom thaum nws tuag peb hnub sawv rov qab los ntawd, peb hnub no nws mus tso cov nyob tub tuag teb thaum dej nyab es qab plab ntuj es tuag nyob tub tuag teb ntawd nws mus tso cov ntseeg ntawd los na, nej paub los? Yog li no mas peb yuav tsum cia siab rau peb tus Tswv. Ces yog li lub taub hau lus peb kawm no kuv rov qab los pib qhov nag hmo na. Lub taub hau lus peb kawm ntawm no hais tias lub topic na, mas nws hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv, nws yuav los no na. Tswv Yexus yuav los rau lub ntiaj teb ntawm no tiag tiag na. Kuv coj peb mus saib kom tob tshaj thiab qhov nws yuav los yog vim li cas. Nws tau qhia nyob rau Mathais tias thaum lub ntiaj teb no av yuav qeeg txhua txhia qhov, cov tsiaj saum nruab ntug yuav los tuag poob rau ntiaj teb, cov tsiaj nyob puag nruab tiv txwv yuav tawm tuaj tuag nroos qhuav. Lub ntiaj teb no yuav kev ntshav, dej yuav txia ua ntshav, lub hli yuav liab ua ntshav, lub hnub yuav ploj, yuav tsaus. Cov teb chaws nyob puag ncig lub teb chaws koj nyob yuav ua tsov ua rog. Ib tug vaj ntxwv yuav sawv tawm tsam ib tug vaj ntxwv vim thaum ntawd muaj txoj kev ntxuj ntxaug, txoj kev saib tsis taus lawm, tsis sib hlub tsis sib nyiam lawm no no. Mathais meej meej li ntawd, Tswv Yexus hais nyob rau Mathais. Tab sis mas lub sij hawm thaum nws yuav los ces yog lub sij hawm thaum uas muaj cov teeb meem no ces zoo li hais tias tus poj niam uas suab tus me nyuam nyob rau plab tab tom mob plab yuav yug me nyuam ntag. Txhais tau hais tias thaum uas zoo li no ces twb yuav txog caij Tswv Yexus los ntag no na. Es peb npaj tos, rau qhov Tswv Yexus los rau lub ntiaj teb no nws tsis yog tias yuav qhia tias xwb Vaj Pov kuv yuav los ib pliag, kuv los tag kis los lwm lub hli lwm xyoo, kuv tsis yog ntawd na. Tswv Yexus txoj lus qhia tias kuv yuav los rau lub ntiaj teb no, neeg leej twg los lub ntiaj teb no mas los li tus tub sab xwb no. Rau qhov yog li tus tub sab ces yuav los tam sim no los peb tsis paub, los tag kis los peb tsis paub, los ib pliag los peb tsis paub, los 17 xyoo tom ntej no mas los peb tsis paub, puas xyoo los peb tsis paub, phav xyoo los peb tsis paub li. Tab sis nws yuav los no, mas lub sij hawm nws teem tseg tshwm tej no tas lawm na. 2014 lub hnub tso hauv ntiaj teb no, hauv Amelikas teb no tsis pom kev na, nej pom los tsis muaj lub hnub ib hnub nkaus na. 2014 na kuv nco ntsoov sau rau hauv no na. Rau qhov ntawd lub hli liab li ntshav muaj peb zaug nkaus, tsis ntev dhau los no tseem liab ib zaug thiab. peb zaug nkaus lub hli liab li ntshav. Yog li ntawd, cov tsiaj saum nruab ntug tuag nyob rau peb Amelikas teb no, cov noog yaj saum nruab ntug tuag rau rau ntiaj teb no coob kawg nkaus li. Cov vaj ntses thaum nqos yaum nas uas Amelikas hu ua cov whale no na, cov ntses loj loj ntawd tawm hauv nruab tiv txwv los tuag roos qhua tib yam nkaus thiab. Nej pom los? Yog li no, av qeeg txhua txhia qhov tim nej Nyab Laj teb av twb qeeg toj pob tw, nyob Suav teb av qeeg dej nyab, Nplog teb dej nyab, teb chaws Thaib dej nyab, av qeeg txhua txhia qhov. Yiv Poom teb av qeeg, Afghanistan teb chaws av qeeg, Amelikas teb los av qeeg thiab. Tsoom kwv tij phooj ywg, nej xav li cas xwb? Tej no puas yog li Vajtswv txoj lus uas tseeb kawg nkaus qhia? Zaum no peb twb paub tias cov teb chaws nyob puag ncig ze peb teb chaws saud ua tsov ua rog nyob li Ukraine thiab Russia sib ntaus sib tua, neeg tuag coob li coob. Nej pom los? Ib tug tawm tsam ib tug, ib tug tsis mloog ib tug lus. Nyob li tam sim no peb lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Venezuela nyob tsis deb ntawm peb no nram qab teb, thaj tsam li 90 mais rau ntawm Florida xwb. Tsis sib haum, nom tswv Amelikas mus ntes niag nom tswv nyob nram Venezuela coj los kaw nkuaj mas xyov lub teeb meem yuav loj npaum li cas. Nej pom los? Es kev sib ntaus sib tua, kev sib ntxub ntxaug mas nyob lub ntiaj teb no muaj lawm tiag tiag na. Es npaj koj tus kheej, yog koj tseem tsis tau raus ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws, koj lub neej tsis tau hloov, kav tsij tuaj ntawm no tsam tsis muaj sij hawm na. Ho yog koj twb raus lawm ces xwb pov ua tsaug na, ua tsaug rau Vajtswv pub koj raus lawm na, es koj dim li lauj. Nej pom los? Koj raus ntawm dej yog tso kev txog kev txhaum tseg na, koj raus ntawm ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws yog koj nim no hloov siab hloov ntsws, tus ntsuj plig nyob hauv koj, koj muaj kev kaj siab thaj yeeb, tus hlub hluav taws, koj raus hluav taws koj ib ce kub lug hwm si lawm ces koj twb dim lawm lauj. Koj hloov siab hloov ntsws ces koj thiaj hlub kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev, koj thiaj hlub koj tus Vajtswv koj ntseeg ntawm no kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv. Nej pom los? Yus thiaj tawm ua nws tes hauj lwm zoo li koj kuv peb tawm hmo no. Yog koj tsis hlub nws mas koj tsis ua li na cov kwv tij na, cov nkauj cov muam na. Yog li mas kuv zoo siab tshaj plaws rau qhov uas koj raus ntawm dej, raus ntawm ntsuj plig, raus ntawm hluav taws, koj lub neej hloov lawm na. Ces koj ces tuav lub ruaj na, lub mom kub na, tuav lub ruaj na. Txhua tus tuav lub mom kub tuav lub ruaj na, tsis muaj ntau ntau, tshuav ib zaug rau koj xwb na. Ib zaug rau kuv, rau nej, rau peb ib zaug xwb na. Yog thaum twg peb mloog hais tias, o, peb txawv zog, kav tsij hu tuaj, xwb Vaj Pov thov Vajtswv, Vajtswv yog tus muab, Vajtswv yog tus ntxiv lawm. Vajtswv txoj lus tias kuv yog tus xaiv, kuv yog tus khaiv koj no na. Nej pom los? Yog li ntawd mas nej mus nyeem txoj lus, kuv xav kom nej nyeem txoj lus hauv Chiv Keeb na, mus txog tom Tshwm Sim, nyeem kom tiag, peb lub hlis txawm nej nyeem tag nrho phau Vajtswv txoj lus uas Hmoob lo lus hais tias phau ntawv Faj Lem na, los yog nim no Hmoob cov lus tshiab tias Vaj Lug Kub na, Amelikas tias Bible, Nplog tias Phaj Kham Phis, cov neeg Ixayees tias Koran. Nej pom los? Yog nej nyeem phau no tag lawm ces xib hwb cuav kov tsis yeej nej lawm. Cov dab phem uas dab cuav nkag rau cov xib hwb cuav li thaud, nkag cov Falixais thiab Xadukais, ua tsis tau dab tsi li lawm ntag. Ib yam li ua rau Tswv Yexus tab sis ua tsis tau dab tsi li lawm ntag. Nej pom los? Yog nej tsis tau nyeem Vajtswv txoj lus kom txaus no mas nej tseem swb na, rau qhov cov Falixais Xadukais thaum ub mas lawv paub Vajtswv txoj lus kawg nkaus tab lawv tsis ua, lawv tus ntiv tes twb tsis cev mus thiab Vajtswv tes hauj lwm na. Nej pom los? Yog li ntawd thaum Mauxes coj, kuv qhia rau nej kom ntau kom nej thiaj paub, ib pliag kuv mus cov Vaj Lug Kub mas nej thiaj nkag siab na. Kuv yuav ua zaj ua ntxeev qhia kom nej to taub peb cov Hmoob kom dim mus Vajtswv teb chaws kom ntau li ntau tau ntag yog nej mloog na. Yog nej tsis ntseeg los kav liam nej thiab ntag, rau qhov Vajtswv txoj lus tias koj pom nws yuav tuag koj qhia nws lub txim, yog nws hloov siab hloov ntsws ces nws tau txoj sia koj tau nqi zog, yog nws tsis hloov siab hloov ntsws ces nim no nws tuag ces nws tuag ris nws lub txim xwb, koj tsis ris nws lub txim. Tib si yog koj tsis qhia qhov tseeb rau lawv tsis hloov siab hloov ntsws lawv tuag ces lub leej txim yog koj ris ntag. Qhov no yog qhov xib hwb Pov ntshai na. Yog li mas kuv qhia Vajtswv txoj lus thiaj txawv dua li lwm tus xib hwb qhia os. Nej pom los? Kuv qhia ces kuv phais zoo lub plab qaib, kuv muab phais kiag ces ntxij hlo rau nej saib ntawd na, ces tev kiag daim daj daj quav tawm tas ces zawv ntsev tib si, nej mam noj thiaj qab na, nej paub los? Thiaj tsis tsw quav qaib na. Nej cov tua qaib teb chaws Nplog nej paub, Nyab Laj teb nej paub, Thaib teb nej paub na. Cov me nyuam nyob Amelikas teb no mas tsis tshua tseev, tsis tshua nyiam noj qaib mas lawv tsis paub tseev os. Yog li ntawd mas Kuv yog tus uas noj qaib thiab kuv thiaj qhia qhov rau nej kom nej paub no na. Peb txoj kev ntseeg yog ntseeg li no lawm. Ntseeg tiag tiag na cov kwv tij na, cov nkauj cov muam na. Kuv ruaj siab tias ib hnub twg kuv txawm tsis ntsib koj rau koj lub teb chaws koj nyob los ib hnub twg kuv yuav ntsib koj rau ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag. Koj yuav pom kuv yog, yawg zoo li ntawd, yawg Vaj Pov zoo li no, yawg xib Vaj Pov zoo li no, yawg tus nus Vaj Pov zoo li no. Kuv yuav pom tias tus muam zoo li no, sav thaum koj tuaj zus no koj hais no tab sis kuv pom kiag koj zoo li no thiab mas zoo siab tshaj plaws. Ntshe kuv yuav quaj tias kuv zoo siab pom koj, koj yuav quaj tias koj zoo siab koj pom kuv. Es ntshe Tswv Yexus yuav rub koj thiab kuv rau nws lub xub ntiag es nws yuav so wb kua muag phwm wb taub hau, es nws yuav tias kuv yuav muab yam zoo tshaj rau koj na me ntxhais na, muab yam uas koj ntshaw tshaj qhov koj ntshaw, koj nyiam tshaj qhov koj nyiam, koj xav yuav tshaj qhov koj xav yuav rau koj na. Me tub, koj los ib yam nkaus no, ntshe wb ob leeg yuav tau ib yam nkaus es tsis muaj ib tug poob ntsej muag. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, kuv qhia rau nej, zoo npaum li no. Yog vim li cas tias zoo npaum li no? Tsam nej ho nug tias xib Vaj Pov zoo npaum li no, koj sim piav soj qhov koj tias zoo npaum li no yog dab tsi? Zoo npaum li no kuv piav rau nej os. Lub mom kub na ces khaub ncaws dawb na, txoj sia nthav neeg mus ib txhis na, lub cim cij ntsa iab na, tau tus dej uas ntws plhaw plhaw hauv ntuj ceeb tsheej los na, haus tas yuav tsis ploj tsis tuag na, tau noj tsab txiv ib xyoos tag 12 phaum paj txiv 12 phaum txiv uas Vajtswv cog lus tseg, noj tas yuav tsis laus tsis hluas zoo nkauj zoo nraug tib yam nkaus na. Nej pom los? Cov no ntag cov peb tsis tau siv na. Nej puas tau pom cov no mas? Tsis muaj leej twg pom ne. Qhov no los qhov Vajtswv pub rau koj thiab kuv peb na. Koj kuv nej peb ces zoo siab thiab hais Haleluyas no no. Cov kwv tij, cov nkauj cov muam Yexus hlub, tsim nyog peb ua peb tus Vajtswv tsaug kawg nkaus lawm. Yog li no mas peb txoj kev ntseeg thaum peb tau lawv tus ruaj ruaj, txhob mus mloog cov xib hwb cuav tuaj dag li ub dag li no, nej hais tau lus txawv txawv nej txhais tsis tau mas nws tsis yog yog npab yog vwm lav mus yog na. Cov lus txawv txawv nyob hauv 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 2, Vajtswv txoj lus hais lus Amelikas hais tias, speak on tongue is not to man but to God. Lus Hmoob txhais tau hais tias lus txawv txawv no tsis yog hais rau tib neeg li, tab sis hais rau Vajtswv no na. Koj txawm yog tus hais los Vajtswv tus ntsuj plig tsis pub koj paub ces koj yeej tsis paub li hos. Cov lus ntawd dab ntxwg nyoog twb tsis paub na. Tsis muaj neeg nyob ntiaj teb nrog koj paub cov lus ntawd na. Cov ntawd yog cov lub hwj chim los saum ntuj ceeb tsheej los pab koj tus kheej na. Thaum ua dab ua nkaug nkaug ua koj ntshai koj txhos caug ntua, hais haleluyas nrov nrov ces lus txawv txawv tas plas ha pa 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 ka ta tshaj dag pa pa ka ta faib los ntag los hos. Ces ua yog koj hais tas li 10 tawm nas this ces nyob ntsiag to, kab txij ncaim twb tsis quaj na cov kwv tij, nej pom los? Zoo npaum li no hos, tsis muaj ib lub teb chaws twg txhais tau cov lus txawv txawv ntawd. Hauv ntiaj teb no muaj 193 lub teb chaws nyob hauv qab plab ntuj no, tsis muaj leej twg txhais tau cov lus txawv txawv ntawd li ne. Nej hnub no xib Vaj Pov thiab niam xib Vaj Pov tseem pheej thov peb yam tseem ceeb tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no, xav kom muaj na. Ib yog nrhiav kom tau tus, muaj ib tug poj niam txiv neej tub hluas ntxhais hluas xib hwb haiv Hmoob nyob teb chaws twg los qhov ntawd tsis tseem ceeb, tsuas yog nws txhais tau cov lus txawv txawv ntawd. Tus twg tuaj los nws txhais tau tag nrho tib si ces zoo kawg nkaus li cov kwv tij lawm. Thib ob yog tus uas nws tsis tas mus tuav tsa tes rau lawv taub hau na, cov neeg mob pw tod xwb nws mus tom no tshav ntuj tuaj nws tus duab mus chwv lawv xwb ces lawv zoo mob tag nrho tib si thiab. Tus no lawm tus thib ob. Tus thib peb tus tsa tau neeg tuag sawv qhov tuag rov qab los lawm. Vim Vajtswv Tswv Yexus hais tias, kuv yuav mus cuag Leej Txiv os, tab sis mas nej cov nyob mas nej tsis ua tau hauj lwm ntau tshaj kuv, ua tau tej txuj ci tseem ceeb ntau tshaj kuv no ne. Qhov peb ua tsis tau no yog vim li cas? Cov xib hwb cuav no coob dhau dag dhau hwv lawm ces peb cov neeg yuam kev tas ces tsis mob siab los txoj kev ntseeg qhov tseeb li. Ces peb txoj kev ntseeg twb mus caum twb mus pab tsis tau peb ne, peb thiaj tsis tau tej ntawd. Lam mus yog tias Vajtswv tsis pub peb na, Vajtswv yeej muab tso rau ntawm ntawd, Hmoob hais tias tso ntawm tshav puam na. Ib yam li hluas nkauj hluas nraug, Vajtswv tias twg twg tes ncaj twg nyab, twg twg tes ntev twg sev no na. Yus nco yus txoj kev ntseeg tsis txaus yus tsis tau xwb sav. Txhob liam Vajtswv os, txhob liam rau Tswv Yexus na. Vim peb txoj kev ntseeg twb tsis loj hlob ne, twb tsis duav qhov ntawd ne, peb ua cas tau lawm? Peb txoj kev ntseeg tsum loj hlob ib yam li thaum Petus, Lukas, Yauhas, Paulaus lawv cov no me, Mathais lawv cov no me. Yog peb txoj kev ntseeg ib yam li lawv ces Peb yeej tau tej txuj ci ib yam li lawv ntag hos. Vim qhov peb tsis tau peb txoj kev ntseeg thiaj tsis loj ne. Ib tug muaj zog ib qho uas ob tug ntawd nyuam qhuav los Vajtswv txib nws los mas o nws kho tau mob zoo lauj, nws dab dab tawm mas cov niag mas ntxub tsis ntxub mas muab niag ntawd coj mus ua daim niag phiaj sim phom lawm. Nej pom los? Tus twg tau txawm niag ntawd twb tsis niam kawm Vaj Lug Kub ntau li peb a, peb kawm siab tshaj nws ua cas nws hais dag xwb. Tus twg tu thuam, tus twg tu thuam ces ua ces niag ntawd cia xiam kam cai, tu siab tu ntsws ces nws cia li, o, plas las xais nws swb ces nws tias kav liam lauj, kuv los ua qhov tseeb no neeg cawm kuv mus no ces kav tshawj lawm, tsis quav ntsej lawm, kav liam lawm. Mus tub tuag teb los puas tshawj sawv daws mus ces nws cia li nrog cov niag ntawd mus tub tuag teb lawm thiab na nej paub. Tso Vajtswv tseg lawm thiab lawm nej paub. Cov xib hwb ntag hos. Nej puas pom cov xib hwb niam yuav niam hlob niam yau a? Cov niam xib hwb uas tso niag xib hwb tseg, cov txiv tub tseg es mus ua ib tug, yuav ib tug txiv yau lawm thiab mas. Amelikas teb no muaj ntau kawg nkaus lawm cov kwv tij lawm. Twb yog txoj kev ntseeg tsis txaus ntag thiaj muaj teeb meem ntag. Hnub no na, tsis hais xeem dab tsi, tsis hais qhab nab dab tsi li lawm tsam no na. Kuv qhia nej no mas peb yog tib qhab nab ntawm Tswv Yexus Khetos ntag na. Lus Amelikas tias Jesus ministry ntag. Qhia txog Tswv Yexus txoj moo zoo, qhia txog Tswv Yexus zaj, qhia txog Tswv Yexus txoj kev hlub nkaus xwb ntag na. Yog li no mas kom peb cov Hmoob los koom ua ke tag nrho tib si. Rau qhov peb tib tug Vajtswv xwb na, Vajtswv txoj lus tias tib tug Vajtswv xwb tsis muaj lwm tus li no lauj. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias tib tug Vajtswv tib txoj kev ntseeg, tib tug ntsuj plig dawb huv, tib txoj kev cai raus dej xwb. Yog vim li cas peb sib cais? Yog vim li cas peb sib ntxub? Yog vim li cas peb tsis sib hlub? Yog vim li cas peb tsis sib txhawb? Yog vim li cas peb tu ncua qhov twg? Vim peb tsis to taub Vajtswv txoj lus ces peb zoo li cov niag uas tsis ntseeg Vajtswv thaum ub zoo li kuv lawm, tsis ntseeg Vajtswv lawm. Yog lawv xeem tod mas yog xeem Hawj, xeem Vaj lawm mas kuv tsis pab lawm. Kuv mus txog kuv tsuas pab li ib ob nyuag puas xwb ces yuav kom kuv txhawb lawv zog li cas kuv tsis txhawb rau qhov lawv tsis yog kuv xeem ne. Lawv tsis yog kuv dab kuv qhua, tuag kuv tsis tham hauv kuv tsev lawm no na. Nej mus nrog Hmoob ne, koj tsis yog lawv xeem, koj lam mus tuag tau lawv tsev na. Zoo li ntawd lauj. Koj tsis yog lawv dab lawv qhua lawv lam yuav koj na. Koj mus sim txhaum plaub lawm, ua vij ua sw rau lawv thiab lauj. Tab sis hnub no peb ntseeg Vajtswv lawm puas ua vij ua sw qhov twg tuaj? Nim no xwb Vaj Pov na, Meskas tuag xwb Vaj Pov tsev tsis txhaum na. Meskas dawb Meskas dub mev neeg dab tsi xeem dab tsi los tuag los yeej tsis txhaum kuv li, vim yog nws ntseeg Vajtswv ces peb tib tug Vajtswv lawm xwb, tsis muaj leej twg li lawm ntag. Tsis muaj npa ham qhov twg tuaj. No problem at all. We are one God. Tib tug Vajtswv xwb na, tsis muaj teeb meem na. Yog vim li cas peb ua muaj teeb meem mas? Qhov teeb meem ntawd tshwm lawm leej twg los? Tus xib hwb uas muaj teeb meem txog qhab nab ntawd, tus ntawd yog dab ntxwg nyoog tus xib hwb lawm. Nej tsis tim mus caum tus ntawd na. Nej mus caum ces nej mus ntuj tawg os, nej qhia rau nej paub los. Tsam lwm hnub nej tias xib hwb Vaj Pov tsis tau qhia nej no no. Nco ntsoov lauj, cov uas tsis qhia tseeb tsis qhia raws txoj lus ces cov ntawd yog dab ntxwg nyoog cov xwb ntag hos. Es kom nej paub na, kuv yuav qhia hnyav kom peb paub. Xyoo no xyoo 2026 no mas qhia kom tas ntag lauj. Es nej tsis ntseeg los puas chaw nej, nej ntseeg los puas chaw nej, yuav mus ntuj ceeb tsheej yog koj tsis yog kuv na. Kuv li kuv npaj kuv lawm lauj, koj txhob txhawj txog kuv. Amelikas tias don't worry about me. Los kuv yeej tias don't worry about you, I not worry about you too. Kuv yeej tsis muaj kev nyuaj siab xav txog koj thiab, rau qhov kuv qhia tas lawm ne. Yog koj xav dim koj kuj ua xwb los as. Nej puas paub? Peb cov Hmoob na, puas muaj ib tug xib hwb qhia li no? O, yus mas yus tsuas qhia tau li yus qhia xwb mas, yus mus kawm li cas tod los qhia li ntawd xwb. Yus hla Vaj Lug Kub, hla nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, hla nyob Malakaus tshooj 16 nqe 15 17 18, hla nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 mus txog 17, hla nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16, hla nyob rau Lukas tshooj 3 nqe 16 17, hla nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6, yeej tsis muaj tug ua tej ntawm no hlo li ne. Peb Hmoob thiaj li poob loj mus li no ntag. Nej pom los? Peb puas muaj leej twg nrhiav tau kev mus ntuj ceeb tsheej mas? Yog peb ua li no xwb ces peb nrhiav tsis tau li hos. Tuaj kuv lub chaw mas yuav tsum ua li kuv hais xwb lauj. Tuaj koj lub tshaj mas ua li koj hais xwb lauj. Xeeb Vaj Pov tsis ua li ntawd na. Nej tuaj li ntawm lub tshawj kuv nyob los nej ua li nej ua lawm. Ua li qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia nej na. Nej txhob tuaj ua li kuv hais, rau qhov cov nyob kuv nyob ntev ntev tej lawv twb tsis xav mloog kuv qhia lawm thiab na, zoo tej mov qab qab los mas tam sim no noj ntev ces dhuav lawm xav noj mov cov zos thiab ne. Nej tuaj nej kuj ua mov cov zos lawv noj thiab los as. Thaum tias tus ntawd yuav poob mus tub tog teb kom tus ntawd los rau ntawm koj. Tsis tau meej tias nej nyob ntawm lub tshawj kuv nyob xwb na. Lub tshawj twg los yog tib yam nkaus na. Nej yuav tsum tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus, nej thiaj paub tias qhov tseeb qhov cuav nyob qhov twg, qhov tseeb nyob qhov twg. Txoj lus qhia hais tias tsob pos ntshav yeej tsis tau txi tsis tau txiv ntsuav pias no sav. Tus neeg xib hwb cuav yeej qhia tsis tau yam uas zoo li na, yam yog li na. Tsob pos tshauv yeej txi tsis tau txiv hmab no, txhais tau hais tias tus neeg uas qhia tsis yog ces nws yeej ua tsis yog li ntag no na, tsis yog yam zoo li ntag no na. Yog li no mas kuv hais rau nej os, kuv qhia Vajtswv txoj lus ntau kawg nkaus li lawm. Muaj ib co lawv kuj txhawb zog ntau kawg thiab hais kuj comment zoo kawg tab sis muaj ib ob tug li comment tuaj mas, kuv qhia nej yog nej siab yau ces nej poob siab tiag. Lawv hais li no, nej txhob mus mloog Xeeb Vaj Pov thiab niam Xeeb Vaj Pov nkawd qhia muaj muaj nrom thiab nqhis lub ntsiab tawm plaws tawm plaws los tab sis mas nkawd muaj dab na yog, nej pom los? Nkawd muaj dab lawm es thiaj qhia tau zoo zoo. Kuv qhia rau nej tias dab tsis qhia nej qhov zoo li na, nej puas to taub? Dab tsis qhia nej qhov zoo li os. Dab yog qhia nej mus ntuj tawg mas dab qhia xwb xwb los. Ua yam mab tau nyiaj na, mus ua xam tau nyiaj na, dab qhia li no tiag. Muaj poj niam los tseem mus tham hluas nkauj, dab qhia li no lawm. Cov no puas zoo? Muaj txiv los tseem tham hluas nraug puas zoo na? Qhov no yog Vajtswv li los? No. Vajtswv hais li no, Vajtswv txoj lus nws qhia li no: Koj yog Vajtswv me nyuam, Vajtswv yog neeg dawb huv ua ncaj ncees ua zoo muaj kev hlub, ces koj yog tus neeg uas muaj kev hlub ua zoo ua dawb huv. Koj yog Vajtswv me nyuam. Ho dab ntxwg nyoog yeej tus tua neeg thaum ub los lawm, tub siab phem siab tsis zoo. Ces nws tus neeg uas nws cov me nyuam ces siab phem siab tsis zoo, tua neeg tib yam li nws ntag. No lawm, nej pom qhov no los? Es peb saib Vajtswv txoj lus meej meej peb thiaj paub qhov zoo lawm. Peb cov kwv tij neej tsa nyob teb chaws Nplog muaj ib tug ob tug xib hwb uas twb ua hauj lwm ntev ntev rau Vajtswv twb yuav tas nws lub neej na, 16 17 xyoo, es Vajtswv hlub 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 es Vajtswv muab koob hmoov rau nws, nws los qhia qhov tseeb rau los Hmoob muab nws lawv mas, Hmoob lawv nyuj lawv twm tseem huj sim na. Hmoob mas npaj qhov muab nws ua phem muab nws tua pov tseg xwb mas xwb nyob tsis tau ces xwb tso tes plaub, plaub lub lav twg los mag plaub lub pas twg mas ces thaum kawg xwb los so hwm. Nej xav li cas xwb? Kuv hais rau nej, thoob lub ntiaj teb no na, yog lub tshawj twg tsis muaj xib hwb, lub tshawj ntawd yog tshawj tsis yog Vajtswv li na. Nej saib zoo zoo os. Lub tshawj twg tsis muaj lo lus tseeb, tsis muaj qhov tseeb, lub tshawj ntawd yeej tsis loj hlob. Qhov tsis loj hlob tsis txhais tias lub tshawj loj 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 tuaj na, nws tshaj tsis tau Vajtswv txoj moo zoo tawm txawv teb chaws na, tshaj tsis tau Vajtswv txoj moo zoo thoob lub ntiaj teb na, vim tias nws tsis yog qhov tseeb. Nej pom los? Nej tseem kom kuv qhia tseeb npaum li cas rau nej thiab? Nej paub los? Twb yog li no, nim no peb cov tim Amelikas teb no feem ntau tshaj plaws peb los tham txog qhov Jesus ministry, tshaj tawm Tswv Yexus txoj moo zoo xwb ntag. Tsis txhob hais ub hais no ntau ntau lawm. Tsis txhob tias koj yog Catholic, tus no yog Christian, tus no yog Christianity, tus no mas yog Christianity, yog nim no local pastor, tus no mas yog nim no Baptist, tus no mas Seventh Day Adventist, tus no mas yog Lutheran. Forget it. Hnov qab tej no na. Cov npe no yog cov npe qhab nab no, nyob teb chaws Amelikas, nyob teb chaws twg los xij, koj tsum ua ntaub ua ntawv kom thwj toob muaj ib lub npe nom tswv thiaj tso cai koj ua Vajtswv tes hauj lwm xwb sav, hauv ntiaj teb no xwb sav. Nej tsum paub na. Tsis yog tus capital T na, yog tus small t xwb. Nej paub, nej puas paub ob lo lus no? Vajtswv tiag tiag mas sau tus Vaj no mas tus V loj na, ho yog vaj ntxwv ua ntiaj teb no xwb ces tus V me xwb os. Zoo li ntawd na. Kuv qhia Vajtswv txoj lus, ua ntej kuv los ua xib hwb kuv los qhia Vajtswv txoj lus, kuv twb nrhiav Vajtswv txoj lus qhov tseeb no tau 23 xyoos na, nej paub los? Puas muaj leej twg paub tias Hmoob ntseeg Vajtswv nyob teb chaws Suav coob npaum cas? Puas muaj leej twg paub tias Hmoob ntseeg Vajtswv pes tsawg ntev xyoo los lawm? Nej paub los? Kuv twb nyuam qhuav qhia tag lub vij tas los no, hais tias cov Hmoob ntseeg Vajtswv nyob rau teb chaws Suav, lawv ntseeg tau ntev kawg nkaus li lawm. Lawv tsis yog nyuam qhuav ntseeg, lawv ntseeg tau ntev kawg, lawv ntseeg tau 800 xyoo los lawm, nej paub los? Lawv ntseeg nyob qhov zeb qhov tsua txom nyem ntsuav los lawv yeej tsis tso tus Tswv tseg, es lawv thiaj tseem muaj feem muaj tus muaj txoj sia nyob txog niaj hnub niam no ho. Peb cov Hmoob khiav tawm lus hauv lub teb chaws Los Tsuas los rau Amelikas teb nyuam qhuav ntseeg 75 xyoo xwb ne. Peb ua tau dab tsi? Peb twb ntseeg tsis tau, peb twb ntseeg ntev npaum li no los twb tsis muaj 2% ntseeg Vajtswv na. Cov ntseeg Vajtswv mas 100 percent mas nyuam qhuav yog li 20 percent, ntau kawg 25 percent xwb na. Hauv lub thaum 75 xyoo rau tam sim no na, cov khiav tawm teb chaws Los Tsuas los rau teb chaws no na, nej pom los? Nej cia kom dab muaj sij hawm thiab los? Lub sij hawm no yog peb lub sij hawm na. Tswv Yexus yuav mus ntuj ceeb tsheej nws muab lub hwj chim rau peb nyob rau Lukas tshooj 10 nqe 19, peb tsuj twb tseg me nyuam dab, peb tsuj tus dab ntxwg nyoog kiag rau peb qab xib taws kom nws ua xyov peb raug mob no, ua cas nej tsis tsuj lawm? Es leej twg tsuj dab heev no ces nej nrhiav teeb meem, es cia dab los nkag nej, nej nrhiav teeb meem rau tus ntawd. Ceev faj na, lwm hnub nws yuav tsuj nej rau hauv Vajtswv lub teb chaws na. Ntawm txoj kev txiav txim nws nrog Tswv Yexus zaum ntawd, sawv ntawd Tswv Yexus kom nej los nws tsuj nej ntag na. Tsis hais koj poj niam, koj txiv, koj tus txiv, koj cov tub cov kiv, tsis hais koj yog tus tij tus kwv, koj yog niam thiab txiv, koj mag tsuj na. Yog koj tsim txom Vajtswv cov me nyuam ces koj tsis yog Vajtswv me nyuam, koj yog dab ntxwg nyoog me nyuam ces thaum kawg ces los txiav txim koj txawm tuag lawm los Vajtswv yuav kom dab ntxwg nyoog xa koj hauv tub tuag teb rov qab los rau saum no txiav txim li. Ces thaum ntawd tus uas koj tsim txom ntawd lawm, koj yuav tua nws tuag lawv kav liam lawm, tab sis nws nyob ntawd lauj, Vajtswv khaws nws cia lauj. Thaum ntawd ces Vajtswv tus Tswv Yexus tias tus no muab nws tsuj na, kuv kom koj tsuj li cas tsuj ntawd, thaum ntawd nws yuav tsuj koj lauj. Txhob lim hiam thiab os cov kwv tij os, tsam lwm hnub yus poj niam muab yus tsuj lawm. Thaum ua neej nyob koj tsuj tsuj koj poj niam os, tab sis thaum tuag lawm tus ntsuj plig ces Vajtswv khaws koj poj niam cia, koj poj niam ntseeg ces koj rov qab los txiav txim rau Tswv Yexus txiav txim koj ces kom koj poj niam muab koj tsuj, thaum ntawd ces koj mam paub tias o, thaum kuv tsuj kuv poj niam sab npaum cas zaum no sab tas tas li, tseem mus dab teb thiab ces tag koj sim neej ntag hos. Tuag sab ntsuj plig tuag zaum ob lawm cov kwv tij, txaus ntshai heev os. Ua ntej mus Vajtswv txoj lus cia kuv qhia rau peb kom peb paub hais tias hauv lub ntiaj teb no muaj pes tsawg haiv neeg, pes tsawg txoj kev cai ntseeg no. Cov lawv Suav xwb na, muaj ntau tshaj no tab cov tsis Suav txhais tau cov tsis qualify. Qhia kom nej paub, thaum nej tsuas paub tias o peb ntseeg Vajtswv xwb, nej thiaj tsis paub tias muaj pes tsawg hom ntseeg. Es neeg coj mus ua tawm es neeg hais tias yog no na. Nyob rau lub ntiaj teb no muaj xya hom neeg, xya hom ntseeg, xya hom kev cai loj loj na. Christianity ces zoo li koj thiab kuv na, cov ntseeg Tswv Yexus Khetos, 100 percent yog 95 percent ntseeg na, coob heev a. Txhua haiv neeg los mus thiaj yog li no lawm. Kuv tsis tau hais peb cov Hmoob xwb na, kuv hais txhua haiv neeg na, include koj tus kheej thiab. Hom thib ob cov Islam, cov Islam no, lawv ib co tias cov Islam no yog cov, nej pom cov niaj hnub no es lawv pe hawm Vajtswv, lawv qw nrov nrov thaum sawv ntxov ntxov, qw ib zaug thaum tav tav su uas tus nruab hnub thiab lawv nyob hauv lawv ko taw lawv qw ib zaug thaum lub liab ploog tim qab ntug yuav poob tiag tiag lawv qw ib zaug. Islam. Cov no yog 75 percent nyob hauv ntiaj teb no ntseeg cov no. Hindu, Hindu yog cov neeg khej, luag pom cov neeg khej dub, cov khej, nej pom luag ces kaus hniav dawb dawb tab sis nqaij muaj ntsis dub xiav tsawv, es nyob tim teb chaws Asia, nyob teb chaws Suav qab teb ntawd, cov khej ntawd na, muaj muag khoom ntawd. Cov ntawd yog Hindu, cov ntawd yog tag nrho lub ntiaj teb no ntseeg lawv cov xa xab nas Hindu no yog 50 percent, 100 percent, 50 percent ntseeg. Hom thib plaub yog Buddhism. Buddhism no yog cov xa xab nas Phut, xa xab nas pe hawm mlom na, piv xam li Nplog, Nyab Laj, Thaib, Khab Mees los sis Suav. Lawv yog 20 percent ntawm 100 percent hauv ntiaj teb no. Lawv muaj ib hom xa xab nas hu Shino. Cov Shino no hauv tag ntiaj teb no lawv ntseeg yog 5 percent, ntawm 100 percent, 5 percent ntseeg cov no. Hom thib rau lawv hu hais tias Sikhism. Sikhism yog 2 percent ntawm 100 percent hauv lub ntiaj teb no ntseeg cov Sikhism. Judaism yog xoom xwb na, tsawg kawg nkaus li. Xya hom ntseeg no Judaism yog xoom xwb na, ntawm 100 percent. Es kom nej paub hais tias txoj kev ntseeg hauv ntiaj teb no zoo li cas tiag tiag, nej thiaj to taub, nej thiaj nkag siab. Zaum no kuv coj nej mus saib rau South Kaus Lim na, South Kaus Lim no yog Meskas tias South Korean, qab teb, Kaus Lim qab teb na. Lawv pib ntseeg Vajtswv xyoo 1960, lawv los ntseeg li ib yam li no peb ntseeg. 1962 los mus txog rau 1985, suav ntsoov lawv yog ntseeg Vajtswv tau 23 xyoos. Nej txhob tham lus na, thiaj li nej thiaj mloog tau na. 23 xyoos lawv coob txog 8,464,528 leej cov ntseeg Tswv Yexus lawm na. Txhais tau tias lawv ntseeg yuav luag tag lawv cov neeg ntag lauj. 80 percent ntseeg lawm, zoo lawm. Yog li ntawd, lawv sau hais tias lawv lub teb chaws South Kaus Lim no ntseeg 86.2 percent, txhais tau tias 100 percent ntawd ces 86.2, txhais tau tias lawv ntseeg Vajtswv, ntseeg Tswv Yexus na. Peb saib lawv tau dab tsi? Lawv ntseeg loj npaum li no lawv tau dab tsi? Tam sim no Nplog teb, Nyab Laj teb, Khab Mees teb, Thaib teb mus ua qhev twb tim South Kaus Lim coob li coob. Nej pom los? Vim lawv ntseeg Vajtswv tiag tiag, lawv tau koob hmoov, lawv ua tau tsheb, lawv ua tau nyoob hoom, lawv ua tau ib puas tsav yam, lawv ua Vajtswv pub lawv ua, lawv ua tau tag. Lawv muaj nyiaj muaj txiaj, lawv muaj tsheb muaj nkoj vim lawv ntseeg tus Tswv Yexus no xwb. Lawv teev tus Tswv Yexus tiv tus ntoo khaub lig xwb, lawv tsis teev li thaum kuv teev na. Es muab tus yawg qaib los tua, es muab do ob peb tus yawg plaub coj los lo ob peb qho ntshav na, tseem rau peb hnub thiab xya hnub mam noj, ua rau xya hnub ces nws qab tsw lub lus lus. Yoov ua qe ces coj los noj ces mob thiab no ne. Tseem tias cov laus tseem tias, Ob, koj teev tsis haum tej mob, yuav muaj qhov twg? Tsis noj thaum ob hnub no ces twb tsis mob los xya hnub ces nws qaib lwj lawm ces, o, yus noj ces yus tau phaj nyaj. Tseem tias niam yog yus muab tso, niam tsis teev raug thiaj li mob. Niam yog na, qhov no kuv hais kuv xwb, kuv tsis thuam nej cov uas nej teev dab na. Kuv qhia txog kuv rau nej xwb os, nej txhob tias kuv thuam os. Qhov kuv los ntseeg Vajtswv zoo li no ntag. Zaum no Xaus Kaus Lim vam meej npaum cas Xaus Kaus Lim na, es peb Hmoob zoo li cas? Peb ntseeg Vajtswv na, 1950 peb twb ntseeg lawv ua ntej, ze uas 8 xyoo ua ntej lawm. Peb ntseeg tshaj xya yim na. Kuv hais cov hauv Nplog teb xwb os. Tshaj xya yim lawm. Peb tau dab tsi? Nim no peb cov Hmoob tseem muaj cov uas peb cuam nqi nyob saum tsev lawm. Nej pom los? Peb twb tsis ntseeg qhov yog. Kuv yog xib hwb mas nej mloog kuv hais xwb na. Kuv yog xib hwb mas kuv tseem yog tus huab tais thiab na, tseem tsis mloog nom mloog tswv hais thiab na, tseem khav theeb khav txiv thiab na. Pauv tsis ntxiv tus tseem coj dab lawm. Hnub no peb ntseeg Vajtswv lawm peb tsis txhob ua li ntawd. Yus yog xib hwb yus yog qhev na, nej paub los? Yog Vajtswv cov qhev na. Lawv tias koj yog ntseeg, koj yog ua xib hwb ces koj yog shepherd rau Vajtswv na, koj tus tu yaj xwb na. Es cov xib hwb nyob teb chaws, txawv teb chaws los txhob khav khav theeb thiab nyob twj ywm. Mloog nom mloog tswv lus lub teb chaws koj nyob, koj qhia kev zoo rau cov neeg uas ntseeg Vajtswv kom lawv ua neeg zoo es nom tswv thiaj pom hais tias koj yog ntseeg Vajtswv koj ua zoo no mas. Ua cas tus twg ua zoo mas muab tus ntawd foom no na? Qhov no tsis yog ntseeg Vajtswv na, nej ntseeg yuam kev tas na. Cov yuam kev xwb os, cov tsis yuam kev mas thov ua nej tsaug, Vajtswv hlub nej na. Cov yuam kev tig rov qab los lawm, tsis tig rov qab los poob ntuj tawg lawm. Peb Hmoob ntseeg Vajtswv rau tam sim no yog 876 xyoo lawm. Xam pem Nplog pem Suav teb los rau Nplog teb, rau Thaib teb, Phab Mab teb los rau Nyab Laj teb, rau Mes Kas teb no yog 876 xyoo na. Rau xyoo no ntag lauj. Es peb ntseeg Vajtswv coob npaum li cas? Puas muaj lwm tus los nrhiav txoj kev no? Mes Kas tias research los tshawb nrhiav na. Kuv yog Xwb Vaj Pov kuv tshawb nrhiav lawm. Qhov kuv ntseeg los qhov tseeb kuv tshawb nrhiav, qhov tseeb kuv thiaj mus thiab lawm. 100 percent Hmoob ntseeg Vajtswv nyuam qhuav 20.6 percent xwb na, nej pom los? 20.6 percent ces peb twb tsis tau, peb twb tsis coob npaum li cov Hindu na, lawv ntseeg 50 percent na. Peb nyuam qhuav 20.6 xwb na. Txhais tau tias 100 leej ces 22, 26 leej ntseeg xwb. Nej pom los? Qhov no ntag qhov peb mus tsis tau, qhov peb tsis tau dab tsi peb txom nyem na. Cov tau dab tsi qhia rau nej. Cov tau dab tsi ces cov tuaj tau teb chaws Amelikas no, tuaj rau Fab Kis teb na, Canada teb na. Cov no tau dab tsi me me, tab tau me me xwb pab tsis tau cov tom qab ne. Qhov tau me me no yog dab tsi? Nej nug tias Xwb Vaj Pov, koj nim khav khav tias cov mus Amelikas teb, cov mus Fab Kis teb, Canada teb es nej tau me me no qhia soj, kuv qhia koj na. Peb tuaj tim no, tus ruam, tus lag ntseg dig muag ceg tawv, tus ua tsis tau dej tau num, tsis paub hais ib lo lus, yuav noj los tos luag pub, yuav haus tos luag muab, puav leej tau noj. Pom los? Qhov tau me me qhov no ntag los mas. Ua tsis tau num los luag nom tswv muab, vim tias peb tuaj rau teb chaws uas muaj Vajtswv no lawm. Nom tswv siab ncaj siab ncees na. Luag ib lub roob ib lub tuam tsev ntseeg Vajtswv los yog ntseeg Tswv Ntuj Yawm Saub. Ib lub hav ib lub tuam tsev ntseeg Tswv Ntuj Yawm Saub, ces thaum twg los tus thov ces thov tas teb tas chaw, ntseeg tas teb tas chaw ces nkag rau Christianity tiag. Peb ntseeg Vajtswv ntseeg tus Tswv Yexus ces, o, cov npe luag tsis ua li Hmoob na, Catholic, CMA, Evangelical Church, Baptist, Lutheran, Seventh Day Adventist, ntsuj plig tsis ntsuj plig luag yeej sib hlub. Qhov no yog qhov kuv pom hauv Amelikas teb na. Luag tsis sib cais li peb Hmoob. O, tuaj tom koj lub church, luag tias tuaj koj lub church ces peb ua li, peb ua kom yoog tau koj, tab sis peb tib tug Vajtswv xwb os. Luag yeej tsis cais, ua, koj tuag mas kuv tsis pab koj, koj tsis los kuv lub church mas kuv tsis pab koj ntag. Lawv tsis ua li Hmoob ua na. Cov Hmoob no, cov xib hwb yuam kev, cov xib hwb cuav no, dag Hmoob mus poob tub tuag teb ntau kawg nkaus tim txoj niag kev lim hiam no xwb na. Kuv hais tsis ntshai lauj, dag nkaus xwb na. Ib co tias, o, Xwb Vaj Pov, koj twb hais zoo cas koj pheej thuam peb cov xib hwb luaj? Yeah, yog koj yog tus xib hwb cuav, koj hais tias ua yuav kom kuv pab koj mas koj los kuv church, koj yog tus cuav kuv cem koj tiag. Tso tseg qhov koj lim hiam na, txhob ua na. Txhob hais tias yus mus kawm plaub leeg xyoo tau daim ntawv nti ntsej muag los yus los xaij xiv rau yus haiv neeg na. No! Tseg na. Tsam koj tub tuag teb, thaum ntawd tsis pom qab hais lus rau leej twg lawm. Yus ev yog nra Vaj Lug Kub, nqa ib tug thoob puab, nkauj yus hu Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, tab sis yus tseem mus tub tuag teb lawm thiab no ne. Yog li cas tiag mas? Cov koj qhia dag lawv nyob tom kev tshuam tos koj lawm. Hmoob tias kev khaub lig ntuj lawm, lawv nyob ntawd tos koj lawm. Thaum koj mus dhia plaws pem qaum kev los tias xib hwb, cas koj tias peb ntseeg peb rau rau dej xwb peb tau ib puas tsav yam li Tswv Yexus tau no tsam no, peb mus tsis tau ntuj ceeb tsheej li las, yeej mus tau txoj kev phab laug xwb, seb koj hais li cas? Tus ntawd poob nthav, lawv tos poob nthav tom qab thiab, poob nthav tom qab thiab, poob tag tsheej li, nroog hav zoov tsheej tiag no los tau tes rau koj, koj xav li cas na? Koj yog xib hwb koj qhia dag ne. Koj qhia kom koj tau noj ntiaj teb xwb, koj tsis qhia kom lawv dim mus Vajtswv teb chaws li Tswv Yexus qhia ne. Rau qhov Tswv Yexus hais nyob rau Malakaus tshooj 16 nqe 15 tias, thaum nws sawv qhov tuag rov qab los nws thiaj li hais tias, hu tag nrho tuaj los tias, nej tsheej na thaum ntawd na, nws thiaj tias, nej yuav tsum mus tshaj kuv txoj moo zoo no thoob plaws lub ntiaj teb no kom sawv daws hnov no lauj. Tsis yog kuv hais lauj, txoj lus qhia li ntawd lauj. Es peb tsis qhia nws zaj, nws txoj es peb mus qhia peb txoj lawm. Tsum na cov kwv tij na. Tau hnov kuv hais lawm, koj tsis ntseeg los koj mus nyeem txoj lus tso na. Koj thiaj tsis tu siab tias, o, xib Vaj Pov cem cem kuv na. Koj yuav tsum paub tias thaum twg xib Vaj Pov cem li no yog raug koj ces koj hloov na. Txhob tos xib Vaj Pov tuaj muab koj hloov, koj mam hloov koj ces, o, tos xib Vaj Pov ntsia ua cas yawg thaum mas yawg ces cem ntsuj plig thuam thuam cov ntsuj plig tab sis nim no, o, yawg ntseeg tiag tiag lawm na, ces xib Vaj Pov thov Vajtswv pab koj ntxiv ces koj haj yam ua tau tes hauj lwm xwb. Nej pom los? Vajtswv zam txim rau koj tiag lauj. Rau qhov koj yog pos laus ne. Pom los? Zaum no peb paub tias peb Hmoob ntseeg Vajtswv li cas, peb tau dab tsi. Qhov tau ces tau li ntawd xwb tiag. Kuv tig rov qab los ntsia kuv haiv neeg Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, ntxim hlub kawg. Cov me nyuam ntsuag, niam txiv tuag tag los yog niam txiv ua kev txhaum sib nrauj sib tso tag, tsis muaj tus hlub tus tshua tso tej me nyuam mus zov hav zoov, zov liaj zov teb, zov qaib zov npua, zov nyuj zov twm. Nej ua li no pes tsawg xyoo ntxiv? Cov txhais yim neeg, qhov tseem ceeb tshaj plaws yog cov niam tsev. Lawv tsis xav kom lawv tus txiv ua li ntawd, tab sis lawv tus txiv mus pom lwm tus ces khiav mus yuav caum lwm tus lawm, muab lawv pov tseg, los yog tej tug tus txiv ho tuag lawm. Es txom txom nyem yeej tsis muaj tus hlub. Luaj tau teb los tseem siab phem, tseem tsis xav pub xav txeeb tus poj ntsuam txom nyem ntawd daim teb mas tseem mus tso tawm hlawv thaum ua cov ntoo tsis tau qhuav thiab ua rau tus poj ntsuam ntawd txom nyem quaj ntsuag. Nej pom los? Peb cov Hmoob tseem coj li no lauj. Nej puas pom kev vam meej? Yog peb tseem coj no tav twg nyob teb chaws twg los ywj, yog peb coj no peb tsis pom kev vam meej na. Txoj kev peb pom ces kev quaj ntsuag, kev tuag nkaus xwb ntag. Tsis muaj txoj kev hlub. Yus lam tias yus ntseeg Vajtswv, yus yog xib hwb tab sis mas tseem cais neeg kawg nkaus li. Hais qhov yus nyiam xwb. Tswv Yexus hais tias, kuv xav cawm tus me nyuam yaj, kuv muaj 100 tus yaj. Txhais tau tias koj muaj 100 tus yaj tab sis ib tug ploj lawm ces koj muab 99 tug no tso rau tom tshav zaub es koj mus nrhiav kom tau tus ploj rov qab los mas koj zoo siab tshaj plaws. Tus ploj yog tus twg? Tus txom nyem ntag, tus me nyuam ntsuag ntag, tus ntsuag kwv ntsuag tij ntag, tus txhais yim neeg ntag. Koj twb tias koj yog xib hwb no ne, koj twb tias koj yog Vajtswv tus thwj tim, ua cas koj tseem coj lub siab lim hiam mas? Hloov na peb cov xib hwb na. Kuv hais rau cov tsis hloov xwb os, txhob tu siab na. Koj hnov kuv hais lawm hloov na, koj thiaj dim na. Ho cov nws twb hlub lawm mas ua Vajtswv tsaug, uas koj yog Vajtswv ib tug tub txib zoo los ib tug ntxhais txib zoo, koj hloov koj lub neej, koj hloov koj pab tau koj cov koj haiv neeg dim, Vajtswv zoo siab heev. Dhia kom dim ntawm dab na. Zaum no peb los rau Vajtswv txoj lus na. Kuv qhov no kuv qhia ua ntej. Kuv yuav kom tus tuav hauv xab phas pawg ntseeg ntsuj plig dawb huv ntawm Tswv Yexus Khetos no yuav tso cov lus no tib si nrog kuv cov qhia Vaj Lug Kub no na. Es nej leej twg tsis nkag siab, ho tu siab rau qhov kuv hais hnyav, kuv thov txim, hu tuaj nrog kuv tham na. Kuv tus xov tooj yog 20963970, 20963970. Nej ntaus txawv teb chaws tuaj, nej ntaus tus ib ua ntej tuaj. na. Nej ntos tus ib tag mas 2096370 ces nyob rau kuv tham tau 24 xuab moos tau xya hnub. Kuv yeej txais nej nrog nej tham. Yog nej tsis tau paub qhov twg, kuv zoo siab, yog qhov kuv paub kuv yuav qhia rau nej. Nrog koj tawm tswv yim, nrhiav txoj kev tawm rau koj kom koj paub Vajtswv zoo tshaj qhov qub, koj thiaj pab tau haiv neeg Hmoob nyob rau tom qab. Kuv txhais tsis tau tias nej tuaj kawm Thaib teb tsis zoo na. Nej tuaj kawm zoo tab nej tuaj ncaj cov xib hwb uas qhia qhov tseeb nyob Vajtswv txoj lus ces yog lawm os. Kuv ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd rau txoj kev koj tuaj kawm. Tab sis koj tuaj kawm rau cov uas tsis nyob Vajtswv txoj lus ces kuv nrog koj tu siab mus txog hnub kawg. Koj los tseem tsis dim qees na, tseem mus tub tuag teb tib yam nkaus. Rau koj zais Vajtswv txoj lus na. Txhob zais na me kwv me tij, cov nkauj cov muam, cov kwv tij uas Yexus hlub. Nco ntsoov lauj, hais ib zaug xwb, zoo li muab daim nplooj pov rau dej dej ntws lawm, daim nplooj tsis rov qab los rau ntawm koj xub ntiag ib zaug ntxiv na. Xib hwb Vaj Pov hais ib zaug rau koj xwb. Yog koj yog tus xib hwb cuav khaws na, cov lus no tsis muaj ob zaug rau koj na. Tsis hais poj niam txiv neej tub hluas ntxhais hluas, cov xib hwb tsis xib hwb tib yam nkaus. Zaum no peb mus rau Vajtswv txoj lus, kuv thov Vajtswv tso na. Haleluyas, me tus Tswv, lub sij hawm no kuv muab koj txoj lus cov pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau lub zoo ntawm no. Tus Tswv, thov koj tus Ntsuj Plig dawb huv nyob kuv lub siab txhua los hais tawm tuaj kom yog koj li yam tseg koj li, muab hlo kom cia txog pub nqaij tus hluas ua koj tsaug. Thov pib txog thaum xaus tso Nws Yexus koj lub npe thiab thov fij thiab cia Nws Yexus koj tus tau koob tau meej mus ib txhis. Amen. Peb mus saib nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 11 txog 13 na. Nws hais li no: Kuv twb yuav los sai sai, kuv twb yuav los sai sai no, koj yuav tsum ceev tej uas koj twb muaj lawm kom zoo zoo, kom thiaj tsis muaj leej twg txeeb tau koj lub mom kub. Tswv Yexus neeg leej twg yuav los sai sai rau lub ntiaj teb ntawm no, es yam koj muaj es koj twb tau raus dej tso kev txhaum kev txhaum tseg, raus ntsuj plig hais lus txawv txawv, raus hluav taws koj sov kub thawj cai lawm ces tuav nruab ruaj txhob mus ntseeg ub ntseeg no, plhaw tod plhaw tod plhaw pem plhaw nrad tsam koj plam no na. Ntseeg qhov tseeb tseeb no, tuav nruab ruaj na, yog koj tsis tau muaj kav tsij nrhiav na. Kuv qhia rau nej, nrhiav Vajtswv tsis yog nej muaj ib qho nyiaj rau kuv, xib Vaj Pov nej tias nej cog noob rau kuv, tsis yog. Yog nej muaj ib qho nyiaj rau kuv, nej cog noob rau kuv kom kuv thov Vajtswv nej thiaj yuav tau, Vajtswv thiaj pub nej noj qab nyob zoo, tsis yog. Tsis yog li ntawd na. Cog noob txhais tau hais tias kuv thiab koj mus tshaj tawm Tswv Yexus txoj moo zoo raws li Vajtswv pub koj mus thiab kuv mus, mus cog Tswv Yexus txoj moo zoo rau txawv teb chaws, txawv nroog, txawv xeev. Yam koj cog noob na, cov noob ntawd koj tsuas cog xwb, tab sis tus uas ywg dej thiab ua kom tiav yog Tswv Yexus na, nco ntsoov. Koj yog tus cog xwb. Tsis tau hais tias muab nyiaj tuaj rau kuv mas yog cog noob. Ib co mus siv nqi vaj kub qub nyob rau hauv khiav dim es fij khoom cog noob. Peb twb dhau ntawd los lawm na. Yog leej twg tseem tias mus siv qhov ntawd tias cog noob es muab nyiaj rau kuv es kuv mam thov rau nej, nej thiaj tau koob hmoov ntawm Vajtswv, nej thiaj zoo mob zoo nkeeg, tus ntawd ces Tswv Yexus kuj tuag saum ntoo khaub lig tsis muaj nuj nqis li. Nej pom los? Xav zoo zoo na, tsis yog kuv thuam nej os. Koj thiab kuv zoo ib yam xwb. Yog tshaj tawm txoj moo zoo ces yog cog noob. Yog muab nyiaj li ntawd ces zoo li ua neeb ua yaig, ua khawv koob, es muaj niam saub txiv saub, mus saib yaig, es them nyiaj es lawv thiaj qhia koj, thiaj thov koj mob zoo. Nej twb ua li no ne, nej twb txhaum lawm. Es nej yog tias nej dim ntuj ceeb tsheej no, koj tab tom mus ntuj tawg ntag. Tsis ntev koj yuav tso Vajtswv tseg na. Yog koj siv qhov no ntau na, yog vim li cas koj tso Vajtswv tseg? Tsis yog Vajtswv tso koj tseg os. Thaum koj tso Vajtswv tseg mas koj tias koj muaj lub txim tias koj pom tias Vajtswv tso koj tseg, Ntsuj Plig tso koj tseg, tab sis koj dag xwb ne. Koj tso Vajtswv tseg, koj tawm nws Ntsuj Plig lawm. Koj puas ntshai? Kuv qhia qhov tseeb rau koj lawm, koj yuav tau ntshai lawm. Tswv Yexus twb los ua Mauxes txoj kev cai tiav lawm, yog vim li cas koj tseem cog noob thiab? Koj tsis cog Tswv Yexus lub noob na, koj cog koj lub noob xwb ceev faj. Kuv qhia no koj yuav tsis nyiam kuv na, tab sis qhov ntawd tsis ua cas, vim kuv hlub tshua txog koj, tsis xav koj poob, koj poob ntuj tawg. Nqe 12 na, tus uas kov yeej kuv yuav tsa nws ua tus ncej txheem kuv lub tuam tsev, txheem Vajtswv lub tuam tsev, nws yuav tsis tawm ntawm qhov chaw ntawd mus ib zaug ib txhis li. Txhais li cas? Yog koj tau xya yam li Vajtswv pub koj lawm na, ces koj ntuj ceeb tsheej yog koj li xwb, koj yeej yuav tsis poob ntuj ceeb tsheej li los mas. Pom los? Kuv yuav sau kuv tus Vajtswv lub npe thiab sau nws lub nroog lub npe uas yog lub nroog Yeluxalees tshiab rau ntawm nws lub cev. Txhais tau tias Tswv Yexus yuav muab lub ntuj ceeb tsheej nroog Yeluxalees tshiab piv txog ntuj ceeb tsheej na, ua koj tug, thiab yog koj li nyob koj lub siab nrog koj mus ib txhis. Lub nroog ntawd yog lub nroog uas los ntawm kuv tus Vajtswv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los. Lub nroog, lub ntuj ceeb tsheej ntawd yog txoj kev zoo uas Vajtswv muab rau koj ntag, uas los saum ntuj ceeb tsheej los yog koj tug ntag. Pom los? Thiab kuv yuav sau kuv lub npe tshiab rau ntawm koj, rau ntawm nws. Thaum ntawd Tswv Yexus muab nws lub npe sau rau ntawm tus neeg ntawd, sau rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb. Lub npe yog dab tsi? Nej tsis paub lub npe los? Tus ntsuj plig los mas. Yuav muab tus ntsuj plig ua lub hom thawj niam rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb los mas. Es peb yog Tswv Yexus tug no los mas. Puas muaj leej twg qhia li no rau nej? Yuav muaj thiab, tab sis peb cov Hmoob muaj tsawg na. Nqe 13, yog nej leej twg muaj pob ntseg cia li mloog tej lus uas Vaj Ntsuj Plig qhia rau pawg ntseeg. Tam sim no kuv tab tom qhia txog seem ntawm no. Yog nej leej twg muaj pob ntseg cia li khaws na, nej thiaj tau. Ib yam li tus tseb noob, ib lub cov noob poob rau plawv kev, yog nej tsis ua zoo saib tsis khaws ces noog yuav khaws cov noob ya mus noj, coj mus noj. Txhais tau tias cov lus ntawm no yog nej tsis khaws, dab ntxwg yog noog na, dab ntxwg yuav khaws cov lus no mus, nej yuav tsis tau li thiab os. Ceev faj. Zaum no peb mus rau Yauhas tshooj 2 nqe 22 txog 25. 1 Yauhas tshooj 2 na, nws hais li no: Cov me nyuam, nim no yog lub sij hawm kawg lawm. Puas yog tiag? Lub sij hawm no puas tag kuv twb piav lawm ne. Lub sij hawm kawg rau koj thiab kuv peb lawm. Vajtswv txoj lus tshwm lawm lauj. Puas yog mas? Koj mam xav koj na, kuv yuav tsis yuam koj. Nej twb hnov lawm hais tias Yexus Khetos tus yeeb ncuab yuav los. Nej pom Yexus Khetos tus yeeb ncuab yog leej twg? Dab ntxwg nyoog twb yuav los. Txoj kev phem, kev tsis zoo, kev nruj kev tsiv, sib ntaus sib tua, kev tsis sib hlub twb tshwm tuaj lawm ne. Tsis ntev kev tshaib kev nqhis yuav los. Nej pom los? Nim no Yexus Khetos cov yeeb ncuab tau ntau lub tswv yim, tau los tshwm sim lawm na. Nej nco ntsoov tias txoj kev phem kev qias kev tsis zoo twb tshwm sim ntau qhov ntau lub teb chaws los lawm. Ok, es Vajtswv txoj lus twb qhia tshwm lawm. Nws hais ntxiv tias, vim li no peb thiaj paub tias twb yog lub sij hawm kawg lawm. Thaum tshwm tej kev phem kev qias, av qeeg dej nyab, toj pob pob toj pob peg nphau, nej pom hli liab, lub hnub tsaus, cov tsiaj saum nruab ntug poob los tuag rau lub ntiaj teb no, cov vaj ntses tawm tuag tuag nraum nqhuab, av qeeg txhua txhia qhov, cov teb chaws nyob puag ncig lub teb chaws koj thiab kuv peb nyob sib ntaus sib tua. Tej no teb kom nej paub na, lub sij hawm yuav kawg tiag tiag. Thov Vajtswv na. Nqe 19, tseeb tiag lawv cov ntawd yeej tsis yog cov uas nrog peb koom ua ke, lawv thiaj ncaim peb mus lawm. Yog lawv yeej koom nrog peb tiag, lawv yeej yuav nrog peb nyob. Tiam sis qhov uas lawv ncaim peb mus ntawd ua rau peb sawv daws paub hais tias lawv yeej tsis yog peb cov. Qhov no kuv twb qhia rau nej ntev lawm. Kuv tsis paub tias xyov nej puas nco qab. Koj tus txiv, koj tus poj niam, koj tus tub, koj tus nyab, koj tus xeeb ntxwv, koj niam koj txiv, yog koj ntseeg rau hauv dej tso kev txog kev txhaum tseg, raug ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig, hais lus txawv txawv rau ntawm hluav taws, lub neej hloov, hlub kwv tij zej zog ib yam koj hlub koj lub cev, hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, koj tawm plaws mus tes hauj lwm, ces lawv yuav txiav koj na, lawv cais koj na. Meskas tias lawv isolate koj tus kheej na, kom koj tu siab, es koj tso tej ntawd tseg koj rov qab nrog lawv ua ke, koj yuav ua li ntawd los? Peb ntseeg ntawm lub ntsuj plig peb mus xaus ntawm nqaij tawv los? Lossis peb ntseeg ntawm ntsuj plig peb mus xaus ntawm ntsuj plig mas? Lossis nej ntseeg ntawm nqaij tawv nej mus xaus ntawm nqaij tawv los? Kuv qhia rau peb na, peb ntseeg ntawm ntsuj plig peb xaus ntawm ntsuj plig, peb ntseeg ntawm nqaij tawv peb xaus ntawm ntsuj plig na, peb thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis os. Nej paub los? Nws tsis yog koj tus ces txawm yog koj poj niam koj tus txiv los thaum kawg nws muab koj pov tseg no nws mus nws na. Tej no ne twb nyob Vajtswv txoj lus ne. Nws yog koj tus tub los tsis yog Vajtswv tus, tsis yog koj tus ib txwv ces ib hnub ces nws muab koj pov tseg tib yam nkaus. Yog puas thaub no mas nws ntseeg Vajtswv heev dhau, nws yuav ya mus ntuj ceeb tsheej li ntawd ntag lauj no ces lawv tsis khes koj, tsis quav ntsej koj, lawv tsis hlub koj na. Koj txawm yog lawv txiv, koj txawm lawv niam, koj hlub lawv tus, lawv thaum yau los lawv ua li ntawd rau koj, koj txawm yog lawv tus tub los lawv ua li ntawd rau koj li na. Lawv plhws zog koj thaum mos mos liab los mus los thaum kawg lawv muab koj pov tseg lawv mus lawm na. Tswv Yexus thiaj hais tias yog nej hlub nej kwv nej tij nej niam nej txiv tshaj li nej hlub Vajtswv ces nej ua xyaum kuv tus thwj tim no. Nej pom los? Tswv Yexus hais tshwm sim tag nrho tib si lawm. Yog koj hlub Vajtswv ces koj caum koj tias zaum no kuv cov kwv tij kuv niam kuv txiv kuv cov phooj ywg tso kuv tseg tas los kuv lawv Tswv Yexus qab lawm. Puas chawj? Ua neej nyob yuav tuag ib zaug, kuv nrhiav txoj kev ntawm tshab ntsuj plig kom kuv ciaj. Tab sis yog koj tsis ntseeg Vajtswv, tsis ntseeg qhov tseeb ces lawv li no ces koj tias puas chawj lawm, niam txiv mus qhov twg mus twg, cov coob mus twg mus twg xwb os, yus ib leeg yus mus no tsis mus lawm ces koj nrog lawv poob ntuj tawg tib yam nkaus. Amen. Tsawg tsawg yim mas thiaj mus tas tus na ntuj ceeb tsheej na, qhia rau nej os. Nqe 20. Tiam sis Yexus Khetos twb txib Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv los nrog nej nyob lawm. Yog li ntawd, nej txhua tus thiaj paub qhov tseeb ne. Puas yog? Tswv Yexus tus Ntsuj Plig twb los nrog peb nyob, nyob rau hauv Kalatias tshooj 4 nqe 6 tias kuv muab kuv tus tub tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Apas ntxhais tias txiv no ne. Tus Ntsuj Plig ntawd yog Tswv Yexus tus ne, yog Leej Tub tus ne, los nyob peb lub siab, peb thiaj paub qhov tseeb. Es nej hais tias peb tsis paub qhov tseeb no mas txhob ntshai. Peb paub qhov tseeb na. Tus Ntsuj Plig nyob ua peb, nws muaj peev xwm paub txog Vajtswv txoj kev xav na. Puas muaj leej twg paub txog Vajtswv txoj kev xav? Tsis muaj li lauj. Txoj lus tias neeg ntiaj teb txoj kev xav thiab Vajtswv txoj kev xav mas deb tshaj lub ntuj thiab daim av no. Txhais tau tias peb neeg ntiaj teb tsis paub Vajtswv txoj kev xav li no na. Tsuas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tib tug thiaj paub Vajtswv txoj kev xav xwb no. Yog li no tus Ntsuj Plig nyob ua peb, peb tseem poob qhov twg thiab? Tus Ntsuj Plig nyob ua peb no twb yuav luag paus txoj sia lawm na, es tseem txhaum qhov twg thiab na? Tseem yuav tsis tau Vajtswv teb chaws nyob qhov twg thiab na? Nej poob siab dab tsi? Nqe 21. Qhov uas kuv sau tsab ntawv no tuaj rau nej tsis yog vim nej tsis paub qhov tseeb, tiam sis vim nej twb yeej paub lawm, thiab nej twb paub lawm hais tias yeej tsis muaj qhov twg dag, tsis muaj qhov dag uas yuav tawm hauv qhov tseeb los ib zaug li. Kuv tab tom qhia nej no, tsis yog nej tsis paub Vajtswv txoj lus, nej cov mloog cov tuaj no nej yeej paub Vajtswv txoj lus, nej paub qhov tseeb thiab qhov tsis tseeb nyob qhov twg tas. Yog nej muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob nej lub siab lawm, nej yeej yuav tsum paub na. Es txhawb nej lub zog na. Es nej mam luj tias qhov tseeb qhov twg, qhov tsis tseeb qhov twg, es nej xaiv qhov tseeb yuav na, qhov tsis tseeb pov tseg na. Amen. Nqe 22, yog li ntawd leej twg yog tus dag? Tsaum no peb los xyuas cov no seb twg twg tus dag. Xwb Vaj Pov hais no puas yog Xwb Vaj Pov dag na? Nej tau saib no thiab os. Tus uas dag twb yog tus uas hais tias Yexus tsis yog tus Mexiyas ne. Tus dag ces tus tsis lees Tswv Yexus cov lus, tsis ntseeg Tswv Yexus tias Tswv Yexus yog tus Tswv no los mas. Es tsis ua raws Tswv Yexus hais, nws tias nws ntshai tias Tswv Yexus yog tus Tswv, nws tsis kam hais qhov no, tab sis nws tsis ua raws Tswv Yexus hais na. Tsis ua raws li Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6 na. Tsis ua raws Tswv Yexus hais nyob rau Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 17 18 na. Tsis ua raws li Tswv Yexus hais nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 txog 17 na. Tsis ua li Tswv Yexus hais nyob rau Lukas tshooj 3 nqe 16 17 na. Tsis ua raws li Tswv Yexus hais nyob Yauhas tshooj 3 nqe 16 na. Tsis ntseeg qhov uas Tswv Yexus hais nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 6 na, nej pom los? Tus no ces tus cuav los mas. Nej tseem yuav ntseeg dab tsi na? Nws twb tsis ntseeg nws lam tias Tswv Yexus niaj hnub nqa ob phau mas 66 phau, Vaj Lug Kub thaj tsam nqa mas phau qub phau tshiab nws nqa nqa kho khoom ntuag tas, tab sis mas nws twb tsis lees tias Tswv Yexus yog tus Mexiyas ib yam li cov thaud cov Falixais thiab Xadukais ntag. Muaj cov Falixais thiab Xadukais Hmoob tam sim no lawm, nej tsum paub os. Tus twg hais yog mas cov ntawd tawm tsam tus ntawd ntag na. Tus ntawd mas khav. Cov thaud mas lawv sau Vaj Lug Kub loj ob nti peb nti rau luag tej taub hau tej tes tej taw mus nyob pem kev tshuam mas coj hau tas zog, qhuas tias kom luag teb chaws pom tias o, yawm xib hwb no, yawm Rabbi no mas keej tas tas na, ntseeg Vajtswv kawg nkaus. Tab sis lawv twb tsis cev leej tus ntiaj teb txhawb Vajtswv txoj lus txoj hauj lwm no. Muaj cov Falixais Xadukais Hmoob thiab lauj. Kuv mas kawm tau doctor phys daim ntawv degree theology qhia Vajtswv txoj lus, khav kawg nkaus ntag lauj. Yam li tej qaib dib uas tis mas sua yus pem teb uas quav qaib quav npua ya ris nqug tab sis mas nws twb tsis ua Vajtswv tes hauj lwm tiag no. Nws dag kom nws tau noj tau haus xwb na. Nej tsuas muab cov no pov tseg thiab mas. Lawv kwv khav chim ces nej tseem zoo tus poj qaib yuav nteg qe txawm cia zaum rau lawv tsuam thiab ne. Ua ntsuag ruam hwv mas. Tus ntawd yog tus tawm tsam Yexus Khetos ne. Leej twg tsis ntseeg Tswv Yexus Khetos ces tus ntawd tawm tsam Tswv Yexus Khetos tiag. Puas yog? Tswv Yexus Khetos yog tus twg? Kuv coj nej los rau Tswv Yexus Khetos. Tswv Yexus Khetos yog tus uas hais lus txawv txawv tiag. Nyob rau Malakaus tshooj 16 nqe 17 tiag. Es cov lus txawv txawv peb hais ho phiv leej twg? Yog lawv thuam peb ces lawv thuam Tswv Yexus, lawv thuam Tswv Yexus ces thuam Ntsuj Plig, thuam Ntsuj Plig thuam Vajtswv los mas. Rau qhov Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tib tug xwb ne. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 30 ne, lus Amelikas hais tias, I and my Father are one, txhais tau tias kuv Txiv thiab kuv yog tib tug xwb lauj. Vim nws tsis kam lees paub, tsis lees paub Leej Txiv thiab Leej Tub, rau qhov tus no ces nws lam dag xwb lauj. Nws tsis lees Leej Txiv Leej Tub, tsis lees Vajtswv, tsis lees Tswv Yexus, tsis lees Ntsuj Plig Dawb Huv li. Yog nws tsis lees Ntsuj Plig Dawb Huv ces nws tsis lees Tswv Yexus, tsis lees Vajtswv li thiab lauj. Nej pom los? Qhia li xwb Vaj Pov qhia no mas, cov uas tsis ntseeg Ntsuj Plig mas ntxub tiag tiag na. Tab sis nej ntxub kuv los nej ntxub nej, nej yeej ntxub kuv ces kuv yeej tau nqi zog saum ntuj ceeb tsheej xwb hos. Nej pom los? Thaum txoj kev ntxub ntxaug no thoob ntiaj teb ces kuv txoj hauj lwm tas. Qhia meej meej rau nej, kuv nyob free, kuv tau nyob vim thais ua Vajtswv tsaug. Niaj hnub no tos khwv npaum li no, nruab hnub hmo ntuj los tuaj qhia Vajtswv txoj lus tas zog vim yog tus Tswv tseem txib kuv tes hauj lwm tsis tau tag na. Tshuav ntau heev. Kuv xav xav kom muaj cov qhia li no. Niam xib hwb thov Vajtswv tau 10 xyoo nkaus, mam tshwm rau sab Thaib teb. Nej yuav tsis lees los kav liam na, tab sis mam tshwm rau Thaib teb, tshwm rau Nplog teb, tshwm rau Nyab Laj teb ua cov tiag tiag, mas wb zoo siab tshaj plaws. Tshwm tod Vajtswv kuj pub ib co txuj ci tseem ceeb rau lawv yam uas wb tsis tau paub los wb zoo siab txhawb tag nrho tib si, vim rau qhov qhov ntawd yog qhov tiag li. Lawv tsis hla Vajtswv txoj lus li. Yog tsis paub leej tub, tus ntawd yeej muaj leej txiv ib yam nkaus thiab. Yog tias nws, tus ntawd no, tus neeg ntawd yog nws lees paub leej tub ces nws yuav lees paub leej txiv. Yog nws tsis lees paub leej tub, tsis paub leej txiv, txhais tias leej txiv leej tub ntsuj plig tib tug. Amen. 24, yog li ntawd nej yuav tsum khaws tej lus no, tej lus uas nej hnov thaum chiv keeb los lawm cia rau hauv nej lub siab. Yog nej nco ntsoov khaws tej lus ntawd, nej yeej yuav nyob ruaj khov rau hauv leej tub thiab leej txiv. Yog peb paub thaum chiv keeb leej twg tus tsim 100 tsav yam mas Hmoob tias, o, Vajtswv, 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 Hmoob twb tsis paub tias Vajtswv leej twg na. Kuv hais rau cov xib hwb cuav na, nej tias Vajtswv, Vajtswv no, nej lo lus Vajtswv nej pib thaum twg los? Nej qhuav pib xwb yog puas 40 xwb na, nej pheej tias Vajtswv ntawd na. Thaum ub Hmoob hais Vajtswv Hmoob Yawm Saub no lauj. Tom qab no muaj cov Saub cuav, es cov missionary thiaj muab pauv lawm xwb na. Kuv tsis paub cas no, qhia rau nej na. Hmoob hu Vajtswv mas Hmoob hu Yawm Saub os. Ho cov Ixayees hu Vajtswv mas lawv tias Yahshua, hu Yexus na. Yahshua. Ho Amelikas hu Yexus mas Amelikas tias Jesus. Nplog thiab Thaib hu mas lawv tias Phab Yexus. Nej pom los? Cov neeg Ixayees hu Tswv Yexus muaj ib lub npe tias Yahshua Ashma. Hmoob hu tias Yaj Saub Txoov Siv Yig. Tuam Hmoob niaj hnub teev kho mob kho nkeeg ntawd los, nej twb tsis paub ne. Amelikas tias Jesus Christ, Nplog tias Phab Yexus Khetos, Phab Yexus Khetos. Ces Hmoob txawm muab Yexus Khetos lawm xwb os. Nplog hu ua Phab Yexus Khetos no. Nej pom los? Cov neeg Ixayees muaj ib lub npe hu Yexus mas tsis yog ib lub xwb, ntau ntau lub na. Lawv hu txawv thiab, lawv muaj ib lub hu txawv, Yahushua. Yahushua, Hmoob tias Vaj Saub. Amelikas tias Messiah. Nej pom los? Tsoom kwv tij phooj ywg, peb Hmoob paub ntau yam heev, peb tsis to taub xwb. Yog peb to taub yeej tsis muaj teeb meem na. Zaum no peb mus rau nqe 25 na. Qhov no yog qhov uas Yexus Khetos tau cog lus tseg hais tias nws yuav muab rau peb. Qhov ntawd yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ne. Tus twg tus cog lus rau koj thiab kuv peb hais tias nws muab rau peb? Tswv Yexus ib leeg xwb. Nej twb tsis paub Tswv Yexus tus tsim 100 tsav yam, nej puas to taub? Kuv qhia nej qhia tseeb tseeb na, nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los kav liam na. Zaum no kuv coj peb los rau Tshwm Sim na, Tshwm Sim tshooj 1 nqe 7 na. Nej saib seb, nws tab tom nrog huab nrog cua los. Ntseeg tiag na koj yuav pom na. Txhua lub qhov muag yuav pom nws, txawm yog cov neeg uas muab hmuv nkaug nws los yeej yuav pom nws huv tib si. Tus neeg phem los yeej yuav pom, neeg zoo los yeej yuav pom na. Txhua haiv neeg uas nyob hauv qab ntuj no yuav quaj nyiav ntsuag qees, vim nws yeej yuav muaj li ntawd tiag na. Amen. Nej yuav, peb txhua tus yeej yuav pom, txawm yuav ntseeg tsis ntseeg los peb yeej yuav pom. Qhov quaj nyiav ntsuag qees zoo li cas? Cov raug txiav txim mus ntuj tawg ces yuav quaj yuav nyiav mus ntuj tawg. Cov zoo siab es tau mus ntuj ceeb tsheej ces yuav quaj qhov kev zoo siab mus ntuj ceeb tsheej. Qhov no yog qhov kuv xav na. Ho neeg ntiaj teb txhais, ces neeg ntiaj teb yuav hais tias phoob pob aus tus me npoo tawg, ces txhua tus yuav tuag tag huv tib si. Nej pom los? Kev txhais Vajtswv txoj lus tsis sib thooj. Yog koj txhais ntawm sab ntsuj plig, nws yuav txhais txawv li koj txhais hauv nqaij tawv. Kuv thiaj txhais hais tias cov quaj zoo siab ces yuav mus ntuj ceeb tsheej, cov nyiav ntsuag kees ces cov yuav mus tub tuag teb. Pab yaj thiab pab tshis. Pab yaj yog pab nyob sab xis, pab tshis yog pab nyob pab laug. Nej pom los? Nej puas nkag siab? Peb mus ntxiv nqe 8. Tus Tswv uas yog Vajtswv, tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas muaj nyob nim no, tus uas nyob thaum ub los lawm, thiab tseem yuav nyob rau yav tom ntej no, tsis hais kuv, tsis hais tiam ntej no hais tias, kuv yog Alafas thiab Amekas. Tus Vajtswv no hais tias nws nyob thaum pib, tam sim no thiab nyob rau tom ntej, nws lub npe yog Alafas thiab Amekas. Nej pom los? Zaum no kuv coj peb mus saib nyob rau Mathais tshooj 25 nqe 31 mus txog ntua 46, es nej thiaj paub. Nej ua siab ntev nrog kuv na, kuv coj peb mus ntev zog na. Nws hais li no: Thaum Neeg Leej Tub los li tus vaj ntxwv thiab tag nrho cov tim tswv ceeb tsheej nrog nws los, nws yuav los zoo, nws yuav los zaum saum nws lub zwm txwv uas ci ntsa iab. Tswv Yexus los zaum tom ntej yuav los, nws tsis los yug rau ib tug tib neeg lub plab lawm. Nws yuav los nrog lub hwj chim, nws cov tim tswv yuav nrog nws los. Cov tim tswv ceeb tsheej yuav nrog nws los. 32 na, txhua haiv neeg hauv qab ntuj yuav los, yuav sau zog los ua ke rau ntawm nws lub xub ntiag. Cov ntseeg Vajtswv tsis ntseeg Vajtswv yuav los tib si, yuav muaj kev txiav txim na. Nco ntsoov os, thaum ntawd nws yuav muab sawv daws cais ua ob pab ne. Ib yam li tus tswv yug yaj muab pab yaj cais tawm ntawm pab tshis mus ne. Pab yaj yog cov ntseeg Vajtswv, pab tshis yog cov tsis ntseeg Vajtswv. Ces yog li ntawd thaum Tswv Yexus los rau ntiaj teb no nrog cov tim tswv, nws yuav muab cov ntseeg Vajtswv sau mus ib qho, yuav muab cov tsis ntseeg Vajtswv sau mus ib qho, ua ob qhov chaw nyob. 33, nws yuav kom cov neeg ncaj ncees los nyob ntawm nws sab xis, thiab kom cov neeg uas tsis ncaj ncees los nyob ntawm nws sab laug. Cov neeg ncaj ncees yog cov yaj, cov mloog lus. Cov neeg tsis ncaj ncees txhais tau tias yog cov tshis, cov tsis mloog lus. Cov neeg mloog lus yuav los nyob ntawm Tswv Yexus sab xis. Ho cov neeg tsis ncaj ncees, neeg tawv ncauj, neeg phem, neeg tsis mloog lus, neeg tsis ua raws tus Tswv hais, cov ntawd los nyob ntawm nws sab laug. 34, thaum ntawd vaj ntxwv yuav hais rau cov uas nyob ntawm nws sab xis hais tias, nej cov uas kuv txiv tau foom koob hmoov rau lawm, nej cia li los ntawm no. Cov sab xis yog cov ntseeg raws li txoj lus qhia uas kuv niaj hnub nthe nej no. Cov ntawd tau koob hmoov na, los rau ntawm nws ntag no, kom los rau ntawm nws no lauj. Cia li txais lub teb chaws uas twb yeej npaj rau nej txij thaum tsim ntej tsim ntuj tsim teb los lawm ne. Lub ntawd leej twg? Lub ntawd dab tsi? Ntuj ceeb tsheej los mas tau txais tiag. 35, rau qhov thaum kuv tshaib plab, nej pub rau kuv noj, thaum kuv nqhis dej, nej pub rau kuv haus, thaum kuv tuaj ua qhua, nej txais kuv los rau hauv nej tsev. Tswv Yexus hais li no lauj. Ib ntsis peb yuav saib seb cov uas txais no yog li cas na. 36, thaum kuv tsis muaj ris tsho hnav, nej muab rau kuv hnav. Thaum kuv muaj mob, nej pab kuv, nej pab tu kuv. Thaum kuv raug kaw hauv tsev loj cuj, nej tuaj saib kuv ne. Tus no tus twg? Cov no yog cov ua Vajtswv tes nyuam hlub, cov poj dab poj ntsuag hlub cov me tub me nyuam, me nyuam ntsuag me ntxhais ntsuag, cov uas txom nyem leeg sab tsis tau los mas. Tus ntawd yog Tswv Yexus ntag hos, yog peb tsis hlub cov no ces peb ua tsis tau Vajtswv tes hauj lwm lawm. Cov zam txim, cov foom koob hmoov, cov hlub es mus tshaj tawm txoj moo zoo es hlub txhua tus lawm. Es raug tus puav mus kaw lawm, cov niag tias, tau nws phem nws mus kaw nws thiaj raug kaw, tab sis koj tias kuv mus thov Vajtswv rau, es koj mus thov Vajtswv rau Vajtswv tus ntsuj plig hauj lwm es Vajtswv cia li hais cov nom cov tswv cia li tso nws, nws los nws coj los ua xib hwb lawm. Cov no yog Vajtswv xav kom peb mus tso na. Tus no yog Yexus lawm. Yexus muab cov no piv txog Yexus lawm. Es koj ua neeg zoo ua neeg hlub neeg no lawm. 37. Thaum ntawd cov neeg ncaj ncees yuav teb tias, Tus Tswv, thaum twg peb pom koj tshaib plab es peb muab mov koj noj, muab mov rau koj noj, lossis peb pom koj nqhis dej es peb muab dej rau koj haus? Koj seb na, koj twb Vajtswv tes num tab sis koj twb tsis paub qhov koj ua no na. Thaum kawg koj tuaj ua qhua es peb txais tos koj los hauv peb tsev, lossis peb pom koj tsis muaj ris tsho hnav es peb muab rau koj hnav? Koj seb, cov no yog hais cov uas nws ua Vajtswv tes hauj lwm tab nws tsis paub dab tsi li no na. Es nws twb pab tau los nws tsis paub no na. Thaum twg peb pom koj muaj mob lossis raug kaw hauv tsev loj cuj es peb tuaj saib koj ne? Nws twb tsis paub qhov nws ua no na. Vaj ntxwv yuav teb hais tias, kuv qhia tseeb rau koj hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, thaum nej tau ua ib yam dab tsi rau kuv ib tug kwv tij uas tsis tseem ceeb tshaj plaws no, ces yog nej pab kuv lawm los mas, pab kuv lawm ntag. Tus neeg saib tsis taus es txom txom nyem, neeg saib tsis taus, neeg tsis hlub, neeg tsis pab, neeg tsis tshua, es koj mus pab mus hlub mus cawm tus ntawd kom nws los paub Vajtswv ces yog koj pab tus ntawd yog Tswv Yexus ntag los mas. Nej pom los? Twb yog li no peb cov Hmoob thiaj xyaum qhov no los mus tsis muaj ntaub ntawv los nej paub tias nej mus Hmoob zej Hmoob zos lawv hu nej mus tsev mus noj mov mus pw hauv lawv, twb yog Hmoob nyob nqi no ntag nej tsis paub xwb os. Hmoob tsis paub Hmoob ntseem qab thuam thuam tab Hmoob twb nyob nqi ntawd lawm no. Thiab nws hais rau cov uas nyob ntawm nws sab laug hais tias, mas no hais cov neeg phem lawm na, nej cov uas nrog Vajtswv, raug Vajtswv foom phem, nej cia li khiav tawm ntawm kuv mus, cia li mus rau hauv lub cub tawg uas cig ib txhis uas npaj tseg cia rau dab ntxwg nyoog thiab nws cov tub qhe nyob, cov tub qhe lawm. Xij, cov tshis lauj, cov phem lauj, cov tawm tsam qhov tseeb lauj, cov tsis ntseeg ntsuj plig, tsis ntseeg hluav taws, tsis ntseeg tej txuj ci tseem ceeb ntawd lauj, ces cov no yog dab ntxwg nyoog cov li puag ta kuv qhia nej ua ntej ntag. Vajtswv txoj lus muaj qhov no ne, cas peb tsis ua na? Peb yuav tsum paub lawm. Txhob khav khav na. Nyeem ntxiv, nqe 41 nws hais li no: Thaum kuv tshaib plab nej tsis pub mov kuv noj, thaum kuv nqhis dej nej tsis pub dej kuv haus, thaum kuv tuaj ua qhua nej tsis txais kuv los tsev, los hauv nej tsev, thaum kuv tsis muaj ris tsho hnav nej tsis muab ris tsho rau kuv hnav, thaum kuv muaj mob thiab raug kaw rau hauv tsev loj cuj nej tsis tuaj tu thiab saib kuv. Nws kom koj mus qhia rau cov raug mob nyob tim hauv mauv los koj tau qhia, cov raug kaw nkuaj los koj mus qhia. Yog li no mas Amelikas thiaj ua li no lauj. Peb twb tsis kawm li no ne. Peb ua cas paub cov muaj mob mas tsam mus kis mob thiab. Mus qhia rau cov tim nkuaj tsis kam thiab, niag no nkuaj phem phem yus ntshai, muaj tham thum dub pem nciab txhob mus lawm ne. Tswv Yexus yog cov no lauj, nej puas paub? Lawv yuav teb nws hais tias, Tus Tswv, thaum twg peb pom koj tshaib plab lossis nqhis dej, lossis tuaj ua qhua, lossis tsis muaj ris tsho hnav, lossis muaj mob, lossis raug kaw rau hauv tsev loj cuj es peb tsis tuaj pab koj? Koj seb os, cov phem tseem hais no thiab lauj. Peb saib na, tus Tswv teb li cas? Tus vaj ntxwv uas teb lawv hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, thaum uas nej tsis kam pab ib tug uas tsis tseem ceeb tshaj plaws no, ces yog nej tsis pab kuv ntag. Pom los? Twb yog li no kuv thiaj qhia nej. Thaum kawg cov neeg ntawd yuav raug txim mus ib txhis li, tiam sis cov neeg ncaj ncees yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Cov yaj ces tau txoj sia, cov tshem ces raug txim mus ib txhis li ntag na. Es peb xyaum qhia mas peb qhia qhov yog, qhia qhov tseeb, qhia qhov ciaj sia. Nej cov tus thuam ntsuj plig ceev faj lawm, laus tsawv thiab ze sij hawm tuag lawm, tsam mus dab teb lawm. Yus yog Vajtswv, yus tias yus twb tias yog xib hwb, xib hwb thaum kawg yus tseem hu nkauj luaj lawm rov mus tua tub tuag teb yog dab tsi? Yuav tsum ntshai lawm, qhia qhov tseeb lawm, txhob dag lawm. Nyob rau 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 16 txog 18 na, cov no yog nqe xaus hmo no. Peb ntseeg tias Yexus tau tuag thiab sawv qhov tuag rov qab los lawm. Yog li ntawd peb ntseeg tias Vajtswv yuav coj cov ntseeg uas tau tsaug zog lawm nrog Yexus sawv. Vajtswv yuav coj cov ntseeg uas tau tsaug zog na, lawv tsis hais tias tuag no, lawv muab pauv tias tsaug zog no na, Meskas tias sleep no. Cov tsaug zog lawm nrog Yexus Khetos rov qab sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab. Cov uas tuag lawm peb ntseeg tau, peb ntseeg tias ua raws li Tswv Yexus hais ces cov uas tuag lawm yeej yuav sawv tau nrog, yuav sawv los nrog Tswv Yexus tib yam nkaus. Qhov no yog qhov xib hwb Pov ntseeg na. Lawv tsis hais lo lus tuag, lawv hais lo lus tsaug zog, tab sis tsaug zog thiab tuag yog tib los, los zoo nkauj thiab los tsis zoo nkauj xwb. Ok, nqe 15, zaj uas peb qhia rau nej no yog tus Tswv tej lus qhia. Hnub uas tus Tswv rov qab los, peb cov uas tseem ua neej nyob yuav tsis xub ua cov uas tuag lawv ntej mus. Peb ntseeg hais tias tus Tswv, hnub Tswv Yexus rov qab los mas peb yog cov thib ob, cov tuag lawm yuav xub xub mus ntsib tus Tswv. Thaum lawv tau txoj sia ntev mus ib txhis, lawv tau lub cev uas ci ntsa iab tsis txawj ploj tsis txawj tuag, ces lawv yuav ya thawj thawj pab mus ntsib tus Tswv Yexus saum ib nta ntuj. Nej pom los? Yuav muaj ib lub suab hu uas yog tus thawj tim tswv no na, tus thawj tim tswv lub suab, yuav muaj Vajtswv lub suab raj suab xyu, thiab tus Tswv yuav los saum ntuj los. Cov ntseeg Yexus Khetos uas tuag lawm yuav xub sawv hauv qhov tuag rov qab los. Es txawm peb tuag li no los peb yog cov yuav xub sawv mus ntsib peb tus Tswv Yexus na. Nej txhawj dab tsi? Nqe 17. Tom qab ntawd peb cov uas tseem ua neej nyob no yuav raug sawv sau zog los nrog lawv ua ke mus rau saum huab saum cua, mus ntsib tus Tswv saum ib nta ntuj. Peb yuav nrog tus Tswv nyob mus ib txhis li. Amen. Thaum peb cov uas tseem nyob li no tus Tswv los ces lawv cov tuag ua ntej ces peb lawv qab peb mus ntsib lawv saum ib nta ntuj mus nrog tus Tswv nyob saud mus ib txhis li. Nqe 18, nws hais tias, yog li ntawd nej ib leeg cia li muab tej lus no los nplig ib leeg lub siab. Hnub no kuv thiaj muab txoj lus no los nplig peb lub siab kom peb muaj kev cia siab, kom peb hloov peb lub neej. Ze lub sij hawm Tswv Yexus los. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus. Peb koom siab kuv thov Vajtswv xaus. Haleluyas, me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj pub rau peb muaj hmo no. Yam tseeb tawm Vajtswv lub qhov ncauj los cia mus rau txhua leej txhua tus kom lawv to taub. Yam uas tsis tseeb tawm Vajtswv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cej hluav txhob pub nkag tus hlwb hlwb haus. Ua tsaug rau Tswv Yexus, koj cia koj leej tub Tswv Yexus Khetos Naxales leej tau koob meej. Amen. Ok, nej leej twg muaj lus nug tsis nkag siab txog qhov ntawm no, tawm los nug kuv na. Txhob cia lub sij hawm dhau. Ho yog nej twb to taub tag lawm ces ua Vajtswv tsaug xwb. Lawv muaj ib qib lawv hu xov tooj tuaj kom kuv thov Vajtswv pab lawv thiab, tab sis kuv tseem muab Vajtswv txoj lus, cov lus ntawm no yog cov tseem ceeb kawg nkaus rau hmo no, ces kuv thiaj muab nws tso cia ib pliag kuv mam ho hu tom qab mus rau nws, saib lawv toob kas dab tsi. Hu kev deb tuaj na. Ua Vajtswv tsaug xib hwb, koj qhia tau zoo kawg. Nej puas to taub thiab? Puas muaj leej twg tsis to taub?